Saludi a totus, seu sempri Antonella e seu sempri cun 'osatrus po si chistionai de istiris e istireddus, trastus e trastixeddus. E tandus, oi puru s'apu cuberau, cumenti podeis biri, u' bellu pagheddu de arroba de s'amostai. Cumenti primu cosa si 'ollu amostai custa bella 'unnedda chi ci tengiu apicada innoi, chi a mei m'est praxia meda poita eus a nai chi est una 'unnedda insoma u' poghededdu diversa de is solitas. Castiai u' pagheddu est totu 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 plissetada I est de una bella pariga de coloris, innoi est de una specie de birdi, innoi est sempri birdi però est ancora prus acidu e innoi asuta portat, castiai u' pagheddeddu, m'acostu aici ddu podeis biri mellus, castiai, portat u' bordu colori arangiu e unu propriu viola. I est propriu bella, castiai, fintzas s'arroba est bella meda. Poi su sintzu est aici fatu sentza de de atra serradura, no portat ne butonis ne chiusura a lampo, portat unu bellu elasticu e innoi custu arrogu propriu in s'oru de su sintzu, castiai, est sentza de de piegas, no est plissetau po nudda. E poi innoi a una parti portat, castiai, Custa specie de aneddu postu innoi, castiai, ci portat una specie de ogheddu innui est fichiu cussus cordongineddus, no, cussus cordonginus chi portant is proprius coloris de sa 'unnedda, su birdi, su colori arangiu e custu praticamenti est a tipu una cintura, poita 'osatrus, oh scusai, nd'est bessiu Chi ddu fait passai diaici in su sintzu, castiai u' pagheddu, podeis fai custu giogu. Ecco qua. Castiai cumenti abarrat beni, poita ddu podeis annoai mancai a una parti e custu, castiai, cagat innoi O dichinò ddu podeis fai passai aintru de custus de custus aneddus e quindi benit a essi, eccu, una 'unnedda u' pagheddeddu divressa meda, deu dd'apu agatada meda originali, po cussu si dd'apu 'òfia amostai. Tandus, si, innoi ci tengiu una camisedda chi apu pentzau chi iat a podi andai beni Po fai una specie de abbinamentu e immoi si dd'ammostu, castiai una cosa diaici de custu colori cumenti iat a istai beni. Oh oh, nc'est arrutu totu, scusaimia, ndi ddu torraus a aciapai. Custa 'unnedda u' pagheddeddu malitedda, castiai. Tandus, custa fait aici poita 'osatrus su pesu no ddu podeis intendi, ma est una 'unnedda u' pagheddeddu graitedda, s'arroba est ligera, no est no est arroba invernali, però est una 'unnedda chi comunque cumenti portat totu sa plissetadura abarrat abbastanza graitedda. Eccu, immoi finalmenti ci dda fatzu mancai a si dda ammostai cun custa casachina. Tandus apu pentzau de si dda ammostai cun custa poita ca, cumenti bieis, portant su propriu puntu de colori, poita custa est fata totu a ancodeddus, castiai, prima unu, poi s'aturu, poi s'aturu duus, e quindi mancai cun custa torrais a pigai su colori chi portat prus a metade a metade strada, eus a nai. Però chi 'osatrus 'olleis essi u' paghededdu prus spiritosas e si 'olleis ponni invecis totu custu colori u' paghededdu acidu, si narat diaici, non no s'agradat e 'olleis essi inveci u' pagheddeddu prus in cuntrastu, si podit ponni mancai a cad'e pitzus una camisa cun d'unu de cussus coloris o cun custu colori arangiu chi poi est u' pagheddeddu est meda cumenti colori arangiu est meda delicau e o deghinò cun custu viola etotu e quindi si ddu podeis sistemai cumenti si parit e praxit. Sa 'unnedda cumenti podeis biri est bella e ch'est comoda, podeis camminai cantu 'oleis, non nc'est problema de ca si stringit po po fai is passus. E custu est su primu abbinamentu, su primu trastu de oi, ma castiai cantu nci ndi tengiu, eh. Tandus, su segundu chi si 'ollu ammostai est sempri una 'unnedda. Custa puru, ma custa 'orta apu agatau 'unneddas tropu bellas, poita custa puru, castiai, est sempri u' paghededdu plissetada, u' paghededdu assimbillat a s'atra, plissetada però meda prus pagu, i est meda particolari, tandus s'arroba est propriu lebia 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 delicada e castiai cumenti totu est rifinida, imoi si dda fatzu biri prus de acanta poita dda podeis biri propriu beni, castiai ita bellixedda, innoi in su sintzu nci portat custa cosa fata aici a isbiecu chi andat a in antis e cun custus dus butoneddus e poi est totu beni rifinida cun custu nastrinu de arrasu nieddu e innoi puru pe parti castiai ita bellixedda cumenti est serrada, portat sa chiusura a lampu e dus butoneddus pe parti. Insoma, eus a nai chi est unu trastixeddu segundu mei meda delicau e meda feminili. Est foderada, castiai, poita bieis s'arroba propriu est ligera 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 e est foderada Quindi insomma bella 'unnedda est foderada e poi ci portat custu bellu prefallioni innoi in basciu chi est colori asullu, totu beni rifiniu sempri cun custu rasu nieddu. Quindi s'apu nau meda bortas de abarrai atenta a is rifiniduras, cumenti una 'unnedda o unu trastu est cosiu e sistemau, poita custu est importanti meda, fait sa diferentzia de unu trastu chi non ti giuat meda e invecis de unu chi est fatu beni e chi est fini. Custa 'unnedda de custu puntu de vista est propriu arrefinida a regola d'arte, eus a podi nai, e quindi est una cositedda abbastanza eleganti. Poi su fatu chi portit custu colori beige, chi seis u' pagheddeddu serias e non si praxit tropu su colori, però aici etotu non si praxit una cosa tropu smorta, custu colori seriu, abbastanza sobriu, eus a nai, però su fatu chi portit custa balza aici de custu colori asullu abbastanza spiricoccanti, eus a nai, insoma si gei si fait si scerat, ddu bieus beni, e poi chi siat bordada de nieddu, si permitit de dda podiri abbinai siat cun arroba chi andat u' pagheddeddu cun su marron, ma fintzas cun trastus nieddus, innoi nci andant benissimu crapitas nieddas o dichinò una crapita blu o u' maglioneddu fintzas blu opuru nieddu chi 'oleis spetzai u' pagheddeddu. Ma castiau u' pagheddu ita atru totu no s'apu agatau cust'orta. Cust'atru bellu cumpletu chi, insoma, apu dd'apu pentzau eu de si dd'ammostai diaici. Più o meno aici si eis a depi rendiri contu de cumenti est custu tipu de abbigliamentu. Innoi o dd'apicu, ecco, aici si ddu smontu e si ddu ammostu smontau, eus a nai. Tandus innoi ci teneus custa bella 'unnedda, diaici, chi portat su sintzu fatu de maglina, castiai, est fatu de maglina ma custu aici unu paghededdu ddu podeis biri mellus, e poi s'arroba Ecco, s'arroba poi est cosida totu svasada, su tagliu de custa 'unnedda est praticamenti svasada, quindi est bella comoda e s'arroba est insomma ligera ancora e friscorosa, però no tropu, e quindi castia u' pagheddu portat una bella fantasia custa puru totu cun su marron, eus a nai, e poi però ci portat fintzas u' pagheddeddu de birdi, castiai, de grogu, custu chi parit una specie de colori indaco non si cumprendit beni, e quindi eus a nai custa puru si podit abbinai cun cun varias cosas, prus che atru cun is coloris aici totu de sa terra, eus a nai, poita su nociola, su marron funt is prus fortis, E deu infatis apu pentzau, eccu custa est sa 'unnedda, e ci portat fintzas una bella casachedda, chi immoi si fatzu si fatzu biri, eccu cumenti est custa casaca. Chi est bella meda, ecco, portat castiai, su disegnu est totu fatu de facis, bieis, portat totu facis, si bint, i est, castiai, innoi portat butonis e si podit oberri diaici, a tipu a tipu casachedda propriu. Est sentza 'e màigas e innoi portat, castiai, portat dus spacus a pe parti e poi fintzas e unu in palas, ecco. Quindi 'osatrus custa, castiai, po si fai cumprendi, est una casachedda longhitedda E cun sa 'unnedda apuntu si fait custa spècia de abbigliamentu chi deu agatu meda eleganti e chi abarrat totu in longhesa. Certu est unu modu de 'estiri chi si 'exit chi seis u' paghededdu artas e stasidas, no est a totu totu totus chi chi istat beni. Eccu, castiau u' pagheddu, custu immoi po si fai cumprendi, e deu ita apu pentzau, apu pentzau apuntu, sigumenti immoi est cumentzendi a fai friscura, apu nau ita ci at a podi stai beni e m'apu agatau custa giachixedda chi si fatzu biri, chi est de lana, beige, aici, crara, Est fata de laneta, ci portat busciacheddas cun totu butonis, ecco, totu butoneddu de madreperla, totu butoneddu de madreperla e poi portat, ecco, una serradura, custa canciat in modu u' pagheddeddu curiosu, castiai, portat aici su colleteddu eus a nai alla coreana e fintzas is boellus funt, ecco, portant u' disegneddu gratziosu meda chi est su pròpriu chi poi agataus innoi in sa busciaca. Quindi cun custu tipu de 'estireddu chi eus cuncordau, una giachixedda aici ci istat beni, poita abarrais sempri, no, in longhesa e cun d'u colori aici neutru cumenti podit essi custu aici fatu de laneta Deu agatu ca ci 'exit meda e abarrais elegantis e callentis beni poita ca chi a meria mancai fait frius podeis sighiri a bessiri mancai seis bestidas diaici. E poi mancai si dispraxit u' pagheddeddu a no si podi sighiri a ponni una cosa chi mancai si 'estit beni e chi a 'osatrus est est comoda. Ma innoi ci tengu praticamenti sa cosa mellus chi apu agatau po custu meria. Castiai ita bellu custu cumpletu. Eccu, si ddu fatzu biri prima totu intreu, castiai unu pagheddu, e poi si ddu smontu, mancai cumentzu a oberri aici cumentzais a cumprendi. Praticamenti innoi ci teneus Custu capoteddu eus a nai chi est propriu de mezza stagione poita no est de de lana, longu, castiai cant'est longu, eh castiai, deu gei seu bascia ma custu est propriu longu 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 giai fintzas a peis, eus a nai, est bellu meda, e a suta ita a suta nc'at nc'est custu Dai che custu immoi si dd'apogiu pagu pagu e si fatzu biri prima beni su chi nc'est asuta. Eccu, castiai ita bellu. Custu est una specie de scamiciau chentze maigas cun custas busciacheddas e totu a butonis fintzas giai a metadi. Innoi in palas Portat custu po ddu podi stringi e arregullai. Est fatu sempri de sa propria roba de su capoteddu i est totu bei tellau e totu bei sagomau, quindi eus a nai ca est u' pagheddeddu u' trastu maschilli, no, cumenti de de arroba e de seriedadi, però est totu bei sagomau e quindi tenit fintzas calincuna cosa de de feminili. Innoi ci portat beni totu is pensas e deu mi custu dd'agatu, est totu bei foderau. Castiai, est totu beni foderau e custu 'osatrus si ddu podeis ponni sentza de nudda asuta, ma o dighinò chi cumentzat a fai frius si podit ponni una bella camisa o dighinò fintzas una dolce vita de su colori chi prus s'agradat. E deu custu abbinamentu dd'agatu veramenti eleganti, imoi si fatzu biri mellus su capoteddu chi est custu, e castiai ita bellu, no in pagas portat u' bellu, castiai ita bellu piegoni, insoma portat u' bellu spaccu, poita che comunque est longu, est longu meda, custu puru est u' trastu chi istat beni a cussas chi funt u' paghededdu prus artiteddas o comunque chi funt beni proportzionadas e no funt tropu cicioteddas, eus a nai. E castiai ta ta bellu chi est, ecco, custu abbinamentu. Custu est unu modu de estiri chi podeis, si podeis ponni chi traballais in calincunu uficiu importanti o dighinò chi 'oleis essiri elegantis po po calincuna ocasioni e si praxit u' paghededdu a essiri, ecco, serias candu seis bestias. Poi tantis bastat a cambiai u' paghededdu is accessorius e is cosas po dd'acumpangiai e giai custu abbinamentu cambiat comunque a segunda de cumenti ddus dd'acabais de sistemai. Castiai u' pagheddu, eccu, si ddu torru a fai biri totu beni cuncordau a una parti e a s'atra. Su 'estiri de asuta, insoma, su scamiciau portat una bella scolladura, quindi mancai 'osatrus chi dd'oleis u' pagheddeddu fai ravivai, si e no si praxit a essiri tropu scolladas o mancai de si ddu depeis ponni po essiri a foras e poi po abarrai aintru, si podeis cuncordai u' bellu fulari, immoi si nd'agatant meda, si nd'apu giai fatu biri cancunu in is atras puntadas, e innoi eus a nai ca unu bellu mucadori iat a podi fai meda sa diferentzia e quindi cun cussu ddu podeis rendi prus eleganti e rafinau, scicosu, eus a nai, opuru u' paghededdu prus spiritosu. Tandus po oi puru eus acabau M'iat a fai meda prexeri, ia a tenni propriu agradessiu chi s'arroba chi s'apu amostau si siat praxa o chi mancai si siat srebiu po calincuna cosa is trastus chi s'apu amostau. E tandus po immoi si salludu, si torru gratzias de m'ai castiau e si 'ongiu apuntamentu a sa prossima puntada. Feia bonus, m'arrecumandu, e a si biri a totus.